Nyob zoo. Txais tos txhua txhua leej nkag rau txoj kev kawm paub txog yus tus kheej, hais txog xu kab phaj tab tom nthuav ntxav, thav xab nab lub neej zoo thiab kev vam pheem rau qhoj qhua, txhawm los tiv thaiv khuam ntxhiaj hauv kev muaj me nyuam yam tsis tau npaj siab thiab kab mob sib kis los ntawm kev sib deev, txhawm los saib xyuas yus tus kheej uas kom muaj lub zog tawv qhawv. Koj yuav muaj vaj huam sib luag hauv kev ua lub neej yam poj qhais thiab muaj xu kab phaj zoo ntxiv thiab. Peb ua tib neeg nyob leej twg los yeej xav muaj kev ywj pheej ntawm nyias tus kheej thiab kev ua lub neej thiab nrhiav vib thim kom tsim nyog rau yus lub neej. Li ntawd vib thim kev vam pheem qhoj qhua kuj yog ib txoj kev xaiv uas yuav qhia tau rau koj paub tias koj npaj txhij lawm los tsis tau. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws kuj yog txij ntawm koj tus kheej uas koj yuav siv thiab paub nrhiav vib thim los vam pheem qhoj qhua rau koj kom tsim nyog. Yog lawm thiab website ntawm peb, nej tuaj yeem ntsib qhob mus xov xwm ntau yam uas tuaj yeem tsav coj txhua leej nkag rau hauv txhua txhua vib thim uas muaj txiaj ntsim rau txhua leej, thiab txhua leej tuaj yeem nrhiav kev tawm hauv kev sib sab laj luas mus txog xab tham thij uas tuaj yeem pab txhua leej tau hauv ncua sij hawm uas nej xav tau. Koj tuaj yeem yuav sab laj tau nrog kws kho mob xiauj xas, saib xyuas koj peem xuaj ntuas nyob rau hoob kuaj es kab xus xum vais nuj thiab tsev kho mob las uas nyob ze ntawm koj lub zos, los yog koj tuaj yeem yuav hu xov tooj los sab laj rau tus xov tooj 02055666617. Yog lawm txhob hnov qab, koj tuaj yeem nrhiav kev tawm sib sab laj thiab soj ntsuam nrog kev kuv laib kuv txhej, sib faib paub txog qhob mus xov xwm los ntawm website thiab fanpage ntawm peb. Txhob hnov qab kuv.